Kün şerifiñiz hayırlı olsun! Bugün Qırım işğaliniñ 727 künü. Efirde Zaman, studiyada Elmaz Asan çalışmaqta. Bugün qırımtatar halqınıñ milliy qaramanı Noman Çelebicihan hatırasınıñ anuv künüdir. O, 1885 senesi molla qorantasında doğdı. Bağçasaray, İstanbul ve Sankt-Peterburgda oqudı. Qırımtatar yaşlarınıñ maarif ve inqilâbiy teşkilâtlarında iştirak etti. Çelebicihan qırımtatarlarnı Ant etkenmen gimniñ müellifi. Fevral inqilâbından soñ Qırım müftisi vazifesine saylandı. Neticede qırımtatarlarnıñ birinci Qurultay reisi oldı. 1918 senesi yanvar ayında bolşevikler tarafından yaqalandı. Fevral yigirmi üçünde ise Aqyar apishanesinde matroslar tarafından öldürildi. 33 yaşlı Noman Çelebicihannıñ cesedini deñizge attılar. Bugün Kiyevde Noman Çelebicihannıñ hatırası añılacaq. Tedbir teşkilâtçıları Ukraina edebiyatınıñ milliy müzeyi, Alraid cemaat teşkilâtlarınıñ Bütün Ukraina assotsiatsiyası, İslâm merkezi ve Tamğa medeniyet ve sanat merkezi. Aqşam devamında Çelebicihannıñ yaşayışı ve icadı aqqında çeşit çıqışlar, ukrain tiline tercime etilgen onıñ şiiriyeti ve Alim filmi kösterilecek. Tedbir saat on altıda Bogdana Hmelnitskogo soqağındaki Ukraina edebiyatınıñ müzeyinde keçecek. Bunen beraber, bugün Noman Çelebicihan kelecegi içün keçmişniñ dersleri mevzusında diskussiya keçecek. Eki yıl evelsi Aqmescitniñ merkeziy meydanında Noman Çelebicihanğa bağışlanılğan miting keçti. Mitingde biñlerce insanlar iştirak etti. Lâkin qırımtatarlar ve Yevromaydan aktivistleri tek tarihiy sanını hatırlamaq içün toplanmadı, Kiyev Maydannıñ ğalebesi insanlarnı qanaatlendirdi. Toplanğanlar Ukraina Yuqarı Şurasına muracaatta bulunıp, separatistik fikirleri olğan Qırım parlamentni dağıtmağa ve Nazirler Şurasını istifağa ketmesini talap ete ediler. Bunen beraber, miting iştirakçileri cumhuriyetniñ Anayasasını deñiştirmege ve muhtar cumhuriyetniñ Yuqarı Şura deputatlarını yañıdan saylamağa rica ete ediler. Qırımlılar bütün Ukraina antikommunistik aktsiyağa qoşulıp, Aqmescit akimiyetine Lenin abidesini yıqmaq içün on kün ayırdılar. Те, кто сегодня у власти, завтра будут другие люди. Мы хотели бы, чтобы это были крымские люди, и русские, и украинцы, и крымские татары. Мы не хотим здесь пришельцев, которые довели Крым до такого, знаете, унизительного э, состояния. Э, мы, мы разрабатываем ряд мер, и, и люди об этом будут оповещены. И я уверяю вас и уверяю всех крымчан, все эти меры будут работать на благо Крыма, и поэтому на эту площадь будет выходить все больше и больше людей. Qırımda qırımtatarlarnıñ qaramanı Noman Çelebicihanğa bağışlanılğan videorolik çıqarıldı. QHA bildirgenine köre, video Enver Cancak, Emine Mustafayeva, Ahtem Mecit ve Lenora Dülberova tarafından azırlanıldı. Nasıl bolsun suzalalı adaşarım çurusun. Onlar içün öküymesem, qayğırmasam, yaşasam. Yüregimde qara qanlar qaynamasın, qurusın. Nasıl olsun eki qardaş bir-birini körmesin? Bunı körip boşanmasam, muğaymasam, yanmasam. Közlerimden aqqan yaşlar derya deñiz han olsun. Keçenleri Qırım kirişinde qırımtatarlarnı yaqaladılar. Bu aqqında öz Facebook saifesinde Qırım uquq qoruyıcılar taqımı bildire. Rusiye nezaretinde olğan Çongar noqtasında Ukrainadan Qırımğa qaytqan qırımtatarlarnı Rusiyeniñ hızmetleri toqtatıp, mahsus konteynerler odasına alıp ketip, muzakereler keçirdiler. Uquq qorçalıcı bildirgenine köre, insanlar bir saat nevbette tura ediler. Diger halq vekillerini Rusiye mahsus hızmetleri toqtatmadılar. Aqyarda çeçenlerniñ avağa atmaq ananesi keçirilip başladı. Bazar künü şeer soqaqlarında beş-altı araba yürip yolda havflı vaziyetni teşkil etip silâdan avağa ata ediler. Bunı Aqyar forumnıñ qullanıcıları bildire. Forum iştirakçileri bildirgenine köre, şeer sakinleri bu kibi tertipsizliginden ğayet raatsızlanalar. Avağa atmaq ananesi Şimaliy Kavkaz sakinlerinde populâr. Onı esasnen toy merasimleri devamında keçireler. Lâkin, forum qullanıcılarınıñ bildirgenine köre, arabalarda toy merasimi bir şey añdırmay edi. Parknı qorçalamaq, Aqyar cemaatçılığı Fiolent rayonında tayinlengen Pobeda eykeli etrafında satılğan topraq içün öz itirazını bildireler. Eykel yanında çam tereginiñ üç çeşiti öse. Olarnıñ arasında Qırmızı kitapqa kirsetilgen Stankeviçniñ çamı, badem ve ardıç teregi bar. Al-azırda bu orman kimse tarafından nezaret etilmey. Aqyarda bu kibi ormanlarnıñ territoriyası 1300 gektardan ziyadedir. Ormannı kadastr uçetqa qoymaq içün 8 million zarur. Lâkin cemaatçılıqnıñ bildirgenine köre, Aqyar memuriyetinde buña sermiya ayırıp olamaylar. Park acınıqlı vaziyette buluna, er yerde çöplik. Diger topraq damartlarında ise qurucılıq endi biteyata. Yanında ise daa üç topraq qayd etilgen. Bu yerler ğayet populârdır, çünki mında deñiz dört metr uzaqlıqta yerleşe. Topraq satılğan soñ bütün emiyetli terekler pıçılacaq. Я живу напротив, а вот здесь вот постоянно приезжают автомобили с риэлторами и с возможными покупателями. Вот последние покупатели, правда, меня порадовали. Я гуляла тут с собакой, они ко мне подошли и говорят, а что это вообще из себя представляет этот лес? Я им объяснила, что это парк, что вот там стела. И они сказали, вот нам было бы жалко выпиливать эти сосны. Просто вот, когда мы увидели, что сосны, мы поняли, что мы этот участок брать не будем. Но таких очень мало. Meclis teşebbüsi ile ana tili ve Noman Çelebicihannıñ hatırasına bağışlanılğan bir sıra tedbirler keçirildi. Kezlevdeki Odun bazar qapusı kompleksinde edebiy aqşam olıp keçti. Tedbir Milliy Meclisniñ til ve tasil bölüginiñ idaresi tarafında teşkil etildi. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Bu künleri em Ana tili kününi qayd etmek, em Noman Çelebicihannıñ hatırasını añmaq maqsadınen Milliy Meclis tarafından bir sıra tedbirler keçirilmekte. Bu saada Kezlev şeerinde Odun bazar qapusı kompleksinde edebiy aqşam keçirildi. Tedbir Milliy Meclisniñ tasil ve til idaresi tarafından teşkil etilgen. Tedbir devamında Göñüller coşqanda adlı cıyıntığınıñ prezentatsiyası olıp keçti. Qart qadın ellerinen yüzüni ohşap, terenden köküs keçirdi. Onıñ er künü böyle başlana. O qaç yıllardır er saba namazğa turıp, duasını oqumaqnı adet etken. Kefe bayırları dertten boş çatlaq, Üzülgen lâlesi, taptalğan yapraq. Yarım asır saqlar soğannı topraq, Ey, dostum, sendedir Kefe lâlesi. Bugün pek güzel ve quvatlı tedbir keçti, çünki bugünki tedbirde biz eki böyle bizim qırımtatar halqımızın tarihinde olğan merasimlerni birleştirdik. Kitapta Uriye Kadirova, Emine Üsein, Mayye Safet ve Elmara Mustafayeva kibi şairlerniñ eserleri neşir olundı. Tedbirniñ esas maqsadı musafirlerni Göñüller coşqanda kitabınen tanış etmektir. Şairlerimiz öz eserlerini oqup, er kezni ayrette qaldırdı. Bugün kitapnıñ taqdimnamesi, cıyıntıqnıñ taqdimnamesi olıp keçti. Bu tedbirni teşkil etken, er bir issesini qoşqan teşkilâtçılarğa, er kesge büyük minnetdarlığımnı bildirem. Menim içün, misal içün, şaire olaraq bu cıyıntıqqa eserlerim kirsetilgeni menim içün büyük bir stimul oldı. Bir kitapta olmağa, bu men içün büyük bir böyle şürettir, em de men quvançtır. Gülsum Tamaq, Asiye Sale, Emine Mustafayeva, Rustem Memetov ve Tatlı sesniñ ğalipleri Elina Sosnovskaya, Safiye Denişayeva. Ve Adile Absaitova qırımtatar milliy yırlarını icra etip, er kezni quvandırdılar. Bundan da ğayrı, Qırım ansamblniñ solisti Mayye Anafiyeva öz oyunları ile teşrif buyurdı. Teşkilâtçılar milliy areketniñ veteranı Şefiqa Konsulnı da hayırladı. Tedbirniñ soñunda ise Noman Çelebicihannıñ eserine binaen Qaradeñiz Prodakşn tarafından çıqarılğan Qarılğaçlar duvası adlı film numayış etildi. Noman Çelebicihannıñ Qarılğaçlar duasını hatırlasaq, bu büyük liderimizniñ, aynı zamanda da şairniñ ana tiline ne qadar büyük qıymet keskenini, onı nasıl müim körgenini biz bilemiz. Qırımtatar Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman Celâl Odun bazar qapusı merkezini ve onıñ müdiri Dilâra hanım Yakubovağa ve Qaradeñiz Prodakşn ve onıñ müdiri Elzara hanım İslâmovağa büyük isse qoşqanları içün teşekkür bildirdi. Bu noqtada programmamıznı yekünleymiz. Künüñiz tek eyi haberler ile yekünlensin. Körüşmek üzre.